Ar fuain gorí ar burái de faram, e góttu manúic ókkol neelai félaiye. Yar baade ítarare honó hána fina kiccú no diyóre de asé, bilor mazé loi zaiyóre ítarare de asé, mane síñat diyé. Toi Bútidonor hári maijjé endilla. Bútidonor hári maijjé 1000ttú beci manúic dóri niye giyé hoór. Mog bagir gáñthi maijjé loi zaiyóre tuáñrattú de asé eçé Mog bagi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram báiyain bála asó buli hoóre. Yián to ekkán Borma zubanor hóbor, midiyar nam óilde The Arakan News hoiyóre leikké. Báral hóbor yián añí goto foóri yó onnoráre torjoma gorí dilam de asé, goto hailla yó diyí. Te aijja yó uçí aiccé, eçé kissú ezafa hás gorí Bútidonor hotá yó leikké. Hóbor óilde Maungdaw de Bútidonor maze bagi táki de Rohingya ókkolore de asé, Mog bagi ókkole Iín ódor baáre becá becí zai zulum ókkol gorér, en hoiyóre hóboror headline or maze leikké, nizottú leigedde. Tarík óilde me macor giyé de, e solodde macor giyé de 2 tarík, 2 taríkor din eriya, 2025. Nizottú leigedde Maungdawr uttore Usainja hoóde fara, ziyánor nam Burá Sidda fara. Burá Sidda farar maze e mac soledde ibár giyé de 1 taríkor din eriya, me macor 1 taríkor din, ei Mog bagi ókkole, Mog dhaháit ókkole farare fuain gorí dóriyóre de asé, farattú faijja manúic ókkol, faijja manúic ókkol de asé, ítarare góttu búle neelaiye, góttu neelai félaiye. Farare fuain gorí Burá Sidda farar maze góttu manúic ókkol neelai félaiye. Yar baade ítarare honó hána fina kiccú no diyóre de asé, bilor maze loi zaiyóre ítarare de asé, mane síñat diyé. Bilor maze loi zai síñat diyé. Toi eçé ítara Mog bagi ókkole farar bútore góliyóre ziín dami dami ziníc ókkol accíl, íin de asé Mog bagi ókkole niyé goi. Dami dami ziníc ziín accíl, íin bekkín tará dhaháti gorí niyé goi. Yar baade de asé, kissú gór de asé, e Mog bagi íine fura di félaiye en hoór. Buijjó né? Toi eçé de asé dóri niye ítara síñat di, bilor maze neelaiyóre síñat diyé de héçe de asé. Gura gura fuain ókkol asé, maiyafuain, gura gura maiyafuain ókkol asé, gura morotfuain ókkol asé, bura buri ókkol asé. E bekkúne 100 foijjonto manúic bóle. Farattú neelaiyóre 100 foijjonto manúic ítara ar ki goijjé. Farar baár kúle neelaiyóre de asé, honó hána fina kissú sára síñat di rakí baade farar maze gór kissú fura di félaiye ítara, e Mog bagi íine. Yar baade nizottú leigedde me macor 2 taríkor din ó. Me macor 2 taríkor din ó, Kiyari Farang hoóde, KUP, Kiyari Farang hoóde yíanor maze de asé, e ódde Mog bagi de asé, ki farare gíri dóriyóre, dhoilla bo dhoilla de asé, maincóre dómki ókkol diya cúru diyé. Buijjó né, farare gíri dóri, dhoilla bo dhoilla dómki ókkol di baade, Maungdawr farar de asé, Maungdawr elakar de asé, ziín óucórum ókkol asé, ítarar bóle, mitin ot mata forer hoiyóre de asé, mane bahana di. Maungdawr hárir de asé, farar óucórum ókkolore mitin ot mata forer, en hoiyóre bahana di baade matai, ítarar becá beci dómki ókkol diyé bóle. Dhoilla bo dhoilla dómki ókkol diyé en hoór. Mitinor bahana diyóre. Mani tuáñra eçé, ARSA loiyóre giya goró, tiya goró, endilla dómki ókkol diyé de bútore. Yar baade nizottú leigedde Bútidonor hári maze yó. Bútidonor maze yó de asé ítara endilla Rohingya ókkolore gura gura fuain, gura gura de asé maiyafuain, morotfuain, bura manúic, zoon manúic, ar maiyafuain, taiyafuain, iíne bekkúne 1000 foijjonto manúic, 1000ttú beci manúic. Bútidonor elakattu Mog bagi ókkole farattú neelai félaiyóre de asé ítarare becá beci zai zulum ókkol goijjé, baade, ítarare de asé dómki ókkol diyé, farattú baár kúle neelaiyóre ítarare mani Mog bagir gáñthir maze matai niye. Buijjó né, 1000 foijjonto manúic, maiyafuain, morotfuain, gura fuain, bura fuain. Bútidonor elakat, buijjó né, dóri Mog bagir gáñthir maze niye goi ítara, gáñthir maze nizai ítara ki hoó dóijje, tuáñrattú hoóde Mog bagir dóla foribó. Mog bagir maze tuáñra no gólodde óile tuáñra ARSA r maze tuáñra, mani tuáñra ARSA loi join asó en hoiyóre tuáñrare añára dhoilla bo dhoilla de asé zulum ókkol goijjúm. Kúliyóre hoói di félaiye. Tuáñra zodi Mog bagir maze no gólodde óile, tuáñrare ARSA loiyóre tuáñra pawin goró bóli hoi, de asé tuáñrare, mani zai zulum ókkol goijjúm. En hoiyóre dómki diyé, en hoódde, buijjó né? Tóile mor báiyain, ei goto hailla foóru hoilam de yían de asé, onora Burá Siddar farar hóbor, bana ekkán farar hóbor hoil diriya. Te hóbor yíanor maze aró diyan tinnan farar hóbor uçí, tuli ainné. Hás gorí Burá Sidda farar baade yó Kiyari Farang maze yó bóle engori farare gíri dóri, ARSA goille bóli hoi gíri dóijje dóri, gíri óre de asé farattú manúic zon neelai félai, eçe din maincóttu de asé Rohingya ókkolottu dami dami ziníc ókkol accíl, bekkún tará dhaháti gorí niye. Buijjó né, baade maincóre hoiyé de hondilla, tuáñra de asé Mog bagit golo. Ar tuáñra ARSA loiyóre de asé join asó. Wagaira wagaira hoiyóre maincóre beca beci zai zulum ókkol goijjé en hoór. Toi Bútidong or hári maijjé endilla. Bútidong or hári maijjé 1000 ottún beci manúic dóri niye giyé en hoór. Mog bagir gáñçi maijjé loi zaiyóre tuáñrattú de asé eçé Mog bagir maijjé join ówa foribó. Mog bagir maijjé gola foribó. Buijjó né? Toi zi tuáñra Mog bagir maijjé no golot dóile, tuáñra ARSA loiyóre tuáñra join asó buli hoi, ARSA loiyóre tuáñra sasi goró buli hoi, tuáñrar dóri ere de asé beca beci zai zulum ókkol goijjúm añára. Mon mani zulum ókkol goríbo diri. Mari félaibo, de asé kissúre iya gorí nibo, zai zulum ókkol maa boin aindóre de asé rape goríbo, ín eriya, Mog bagir ham de dehór onora. Te hás gorí Mog bagi ókkole iín tará mon mani zulum ókkol gorér, Rohingyare ziín duniyai no dekér, ar de asé hóbora hóbor zoriya uçí ailé yó dekídde Rohingyar murubbi ókkole Mog bagir hélaf honíkka abas no tuler, Mog bagir hélaf honíkka abas no tuler, ar Mog bagi de asé dusra motto Rohingyare genocide gorédde iínor mutalek duniyar de asé court hañsari ziínor maze, criminal court or maze Rohingyar mamela ókkol soler, héçe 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 zana foitto, kúla tamaka foitto, héçe héçe no zanar. Tar mani Rohingyar murubbi ókkol ó Mog bagir ikká, Mog bagir hélaf abas no tuler de endilla dehá zar. Yar age military genocide goijjé, iín odde sobutor sáñte bekkún deikké onora, zeçé zeçé diya foré eçé diyóre de asé Rohingyar mamela yíanor maze, ICJ court ot, ICJ court or maze deikké onora. Amerikar torfóttu Rohingyare genocide goijjé hoiyóre elan gorí diyé. Te yíattún aró double zulum ya Mog bagi ókkole gorí baade yó Rohingyar murubbi ókkole de asé zeki zani fari yó ítara duniyar muúntu de asé yían tuli no dórer. Mog bagir hélaf abas no tuler. Yían óilde Rohingyalla buli ekkán afsusor hóbor bazi ókkol, buijjó né? Toi iín añára zendilla hámica gorí aiccí, zendilla hoi aiccí mor bái ókkol, ó Rohingya ókkol, iínore honíkka sán no dibo Rohingyare. Honíkka sán no dibo, Rohingyattú ode ode Allah, Allah nobi hoidé torikar uore aiyóre nizor hókolla buli juddo jihad gorá foribó bazi ókkol. Ar noóile endilla át bóut diyóre mori zaiba goi. Át bóut diyóre mari félaibo. Hotá buzón né, eçé honíkka galo no milibo. Hás gorí Rohingyar murubbi ókkol, ziín Rohingyar leader ókkol, Rohingyar lead goré buli hoór, ítara hín hók mane, ítara zimmadari mane, Mog bagir hélaf abas tulibálla. Toi Mog bagir hélaf abas no tuler, Mog bagi aró bol fai giyé goi. Buijjó né, ítara mon mani zulum ókkol gorér. Eçé net nai, kiccú nai, mon mani zulum ókkol gorér. Tóile héçe manúic dei aiccé de maincé, sóge deikké de maincé. Ei hóbor hoilé yó de asé, ítara iínore duniyar muúntu tuli no dórer Rohingya murubbi ókkole. Tar mani Rohingyar sáñt honíkka no dibo bazi ókkol. Rohingya añára musolman hísabe, kolma wala hísabe, Allah, Allah nobi hoiyé de goijjé de torikar uore aiyóre añárattú nizor hókolla buli juddo jihad gorá foribó bazi ókkol. Ei sára ar kiccú honó ekkán rasta nai. Allah bekkúnore buzíyore hókor uore aibálla toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.